Savu Youth Club o koya e tauyavutaki ena 2004. Ia tauyavutaki o koya na gauna sa yaco tu mai kina na nakinaki ni nanumi ni na sotavi e dua na dredre e dua na gauna mai muri. Ena vu ni kena vinakati me sa tagavi eso na ka keimami rawa ni cakava ga ena koro. Sa qai keimami veivosaki, keimami sa nanuma me keimami tea yaqona ni dua na gauna ni na yaco mai muri na solevu na yaqona. Keitou sa qai lai kerea, sa qai soli, koya ko qai tauyavutaki kina neimami tea yaqona. Qai rua na ka neimami tuvatuva mai na gauna ya, se bera ni tou tuvatuva tu me keitou vaqara ilavo me keimami volivolitaki. Na imatai ga ni tuvatuva levu keitou nanuma me keitou na cakava me tiko rawa vei keitou na yaqona vata kei na manumanu, baleta keitou na soqona ni neitou leqa. Na vakanananu lako mai vei keitou, sega ni vakanananu ni ko na tauyavu, e sega ni vakanananu ni volivolitaki. E vakanananu me keitou cakava me tiko rawa vei keitou na ka. E dua na macawa neitou lai tu i Suva, keitou vaqara tu na vanua keitou moce kina. Keitou vaqara tiko eso na ka me keitou cakava, e dua na macawa ya sa rawa. A mai vakaraitaki na koro. Sa lako na kerekere vei na TLTB, sa lai soli sara na neitou ivola, na ka kece vinakati mai keitou sa solia. E sega ni vakataotao na neitou sasaga, neitou tea yaqona, na ka ga keitou sa rawata keitou sa cakava rawa tu. Na ilavo ya ko soli mai, ni donumaka tiko ni oti na Winston na gauna ni vaqara kasa, keitou qai caka, keitou qai voli kasa kina. Keitou vakayagataka e 2000 na dola qaqa me keitou voli kasa kina. Na mai na gauna ya keitou vakarau voli kasa tiko kina, na gauna ya keitou cicivaka loma ni koro oqo e dua na veijinja levu. Ni sa yaco mai na veivuke ni TLTB, keitou sa mani vakatovolea, sa mani yaco, sa mani donu. Se bera keitou cavu jinja, sa yaco mai na ilavo ni TLTB, keitou sa qai voli kasa. Keitou voli kasa tu ga vei ratou ga na gone neitou vuvale, ratou vakoro tiko i cake ya. Voli na kasa, qai wase kece vakadua na gone, valalai. E 5000 na neitou, a qai vo tu e 3000. Keitou sa qai volia na neitou chainsaw mai vei na 3000 ya. A mai tara rawa kina e vica na vale na koro, a sema sara tale kina na neitou vale mai veikau. Sa ratou vagataka tale tiko ga na gone na vadavo na mate vanua, vamate vanua mai veikau, ratou sa vagataka tiko ratou na chainsaw ya. Ia na gauna oqo sa tiko so na kena vakadinadina bula ena koro. Vica na vale ga tu ena koro oqo sa duri tu. E duri tu ni vagataki ga na chainsaw ya. Ya ga so na veika lalai, ko na kena vovo ga ni sede na gauna keitou sa volitaki neitou jinja. Me keitou sa volia e dua neitou laptop, na ka kece me baleta neitou soqosoqo e tu i loma. Sa toso tiko na veiyaqona, sa toso tiko na teitei kakana draudrau, ka kece sa toso tiko na koro. E tiko na koro, toso tale tiko ga na ka ni koro. Na gauna oqo sa tolu, a dua, a rua. Sa rua na vale sa tu mai cake ya. Keitou se cakacaka tiko qo na dua. Baleta veiwaki ni vanua keitou tiko kina, keitou nanuma me keitou na vadabera vanua e tolu. Me vakarawarawataka neitou tutu, me vakarawarawataka vei iratou na gone muri tiko mai qo. Na vanua me ra dui, baleta keitou e ulunivanua, e. O keitou me keitou tukuna, rawa ni vakadewataka vei keitou qo, keitou tekivu sara tu ga qo na sega. Na cakacaka ga ni neitou gu, kei na neitou qati, kei na neitou vinakata, ni keitou nanuma na ka kece da vinakata tu qo e tu ga vei na qele. Ke dua na vakasala au nanuma meu na vakaukauwataki keda kina na veisoqosoqo kece eda sa duavata, sa da vu, qo, na vakayagataki qele e dua na vuvale. Na ka kece da vinakata kece o keda e tu ga vei na qele. Na ivakarau ga iko na vakarautaka, o koya na tauca tale ga mai kina o koya na vuana. Koya sa kerei tiko ga na noda igu me da vakayagataki qele, ni ka me baleti keda, ka me baleti ira na noda kawa, ka me baleti Viti, tu ga vei na noda vakayagataki qele.